Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Цыбыртӕн абон эфиры. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты нӕмттӕ сӕнусон кӕнын. Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады министрад уадзы проект «Дорога памяти». Кӕрдӕг кӕй судзынц, уый расайы стыр зынгсирвӕзтытӕ. Фӕстаг суткӕ зынгхуыссынгӕнджытӕ ахуыссын кодтой 12 зынгсирвӕзты. 131 азы рацыд фыццаг ирон композитор ӕмӕ дирижер Галаты Барисы райгуырдӕй. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизмӕ сӕ хайбавӕрд чи бахаста, уыдон нӕмттӕ сӕнусон кӕныны тыххӕй Уӕрӕсейы Гарзджын тыхты Централон музейы ӕмбырд кӕны информаци ӕмӕ фотонывтӕ. Мультимедион музейы ӕвӕрд ӕрцӕудзысты не мбӕстӕгты къамтӕ дӕр. Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрад уадзын райдыдта егъау проект «Дорога памяти». Гарзджын тыхты Централон музей Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ӕппӕт хайадисджыты рухс ном сӕнусон кӕныны нысанӕн ӕмбырд кӕнын райдыдта, фронты чи хӕцыд, партизантӕ, хӕстон уацхӕсджыты, Уӕлахизы сӕрыл чи тох кодта ӕмӕ фӕсчъылдым чи куыста, уыдон фӕдыл информаци ӕмӕ хуызисттӕ. Сӕйраг хӕс у, гӕнӕн уӕвгӕйӕ фылдӕр ӕрмӕг ӕрӕмбырд кӕнын. Проект ӕрбаиу кодта дӕсгай милуан адӕймӕгты къамтӕ. Уыдон сывӕрдзысты галерея «Дорога памяти»-йы. Проекты хайадисты фӕстиуӕгӕн ӕнусонгонд ӕрцӕудзысты хӕсты Ирыстонӕй хайад чи иста, уыдоны нӕмттӕ. Махӕн дӕр нӕ бинонтӕн ис нӕхи хъайтар, се хӕсыди фашистты ныхмӕ, фӕлӕ ӕбӕрӕгӕй фесӕфт. Фӕстаг хатт мӕ федтой Польшӕйы. Уый у Къуыдыты Иван Ясоны фырт. Уӕрӕсе хъахъхъӕнады министрадӕн ис ахӕм проект «Дорога памяти». Мӕ мӕ уырдӕм фӕнды арвитын мӕ правовышкӕ ӕфсымӕры ныв, кӕмӕй уый дӕр сӕвӕрой иннӕты ӕмрӕнхъ. Уникалон проекты йӕ бон хайад райсын у алкӕмӕн дӕр. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисджыты сӕрмагонд бӕлвырдгӕнӕнтӕ ӕмӕ къамтӕ, цӕмӕй Уӕрӕсейы Федерацийы Гарзджын тыхты музеймӕ бахауой, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у информацион ӕрмӕджытӕ Дорога памяти-йы сайтмӕ бахӕссын. Хъайтартӕ рох хъуамӕ ма уой, уымӕ гӕсгӕ ӕз дӕр сфӕнд кодтон мӕ дадайы ныв ӕмӕ уый тыххӕй бӕлвырдгӕнӕнтӕ арвитын ацы сайтмӕ. Уый у Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты хайадисӕг. Уый тыххӕй хъӕуы Уӕрӕсейы Федерацийы Хъахъхъӕнынады министрады сайтмӕ бахизын, ныв арвитын ӕмӕ ма сӕрмагонд бланк байдзаг кӕнын. Цы ӕрмӕджытӕ ӕмӕ хуызисттӕ ӕрӕмбырд кӕной, уыдон иуылдӕр сӕвӕрдзысты музейы, кӕцы Стыр Уӕлахизы боны цытӕн арӕзт ӕрцӕудзӕн Уӕрӕсейы Федерацийы Гарзджын тыхты сӕйраг аргъуаны территорийыл. Махӕн дӕр нӕ хӕс у, цӕмӕй хайад райсӕм проекты ӕмӕ Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕджы куыд уыд, афтӕ та ныр дӕр Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты рӕнхъыты уой фашизмыл фӕуӕлахизы хъуыддагмӕ не мзӕххонтӕй стыр хайбавӕрд чи бахаста, уыдоны нывтӕ. Тедеты Роза Гуызыдтаты Сӕрмӕт информацион рауагъд абон. Донецкы уӕд нӕ республикӕйы делегаци хӕстон архайдтыты рӕстӕджы чи фӕцӕф, уыдон фонды сӕрдар Плиты Мадинӕйы сӕргълӕудӕй. Уым фембӕлдысты Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилинимӕ. Сӕ балцы фӕдыл у народон репортаж. Донецкы фӕзындзӕн Донбассы чи фӕмард, уыцы хъайтарты номыл цыртдзӕвӕн. Цырт арӕзт ӕрцыд Хуссар Ирыстоны ӕмӕ Донецкы Адӕмон Республикӕмӕ аластой ивгъуыд къуыри. Ӕфсымӕрон республикӕмӕ ацыд делегаци Цӕфты фонды сӕрдар Плиты Мадинӕйы къухдариуӕгадӕй. Делегаци йӕхимӕ райста Донецкы Адӕмон Республикӕйы сӕргълӕууӕг Денис Пушилин. Уазджыты кадӕн кадетты скъола ахуыргӕнинӕгтӕ рацыдысты цытджын маршӕй. Хуссар Ирыстоны делегацийы къорд бабӕрӕг кодта ӕдзард хъайтарты номыл цыртытӕ ӕмӕ сыл сӕвӕрдтой веноктӕ. Тынг хорз нӕ айстой кадетский скъоламӕ Захарченко номыл кадетский скъола снывонд кодтой. Уырдӕм баластам нӕ сыртӕ, кадеттӕ сӕхӕдӕг ахуыргӕнинӕгтӕ нын маршировкӕ дӕр сарӕзтой. Венок сӕвӕрдтам Захарченкойӕн. Сихорырдӕм нӕ айста Пушилин Денис Владимирович кӕсы йӕ ныхасы загъта, зӕгъгӕ, тынг ӕнгом стӕм. Мӕнӕ сӕ визитыл дам ӕрцыдыстут, уый у тынг ахсджиаг хъуыддаг. Плиты Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ сӕ хъӕппӕрисы фарс балӕууыд президент Бибылты Анатоли. Хъайтарты номыл цырт сцӕттӕ кӕныны тыххӕй финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыд президенты фондӕй. Плиты Мадинӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта хъахъхъӕнынады министр Гассеты Ибрагимӕн дӕр. Министрад сын хӕрзаудӕн ӕххуысы хуызы рахицӕн кодта ӕфсӕддон уӕлӕдарӕс, хус хӕринӕгтӕ, афтӕ ма минералон дон бӕгъиатӕ дӕр. Донецкы ма Хуссар Ирыстоны делегаци бабӕрӕг кодта республикон рынчындон дӕр. Мах ку бахатыдыстӕм фыццагдӕр нӕ президентмӕ, загъта уӕ фарсмӕ дӕн, баххуыс уын кӕнджынӕн мӕ, саразут мӕ, аласут, зӕгъгӕ. Бацыдыстӕм рынчындонмӕ, ардгӕ уым нын уже инвалидтӕ дзырдтой сасысты рынчындонтӕ. Мӕ сын ардги нӕхӕдӕг нӕхи ирон хуынтӕ ӕрцӕттӕ кодтам. Плиты Мадинӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ та радон хатт Донецкы Адӕмон Республикӕмӕ сӕ зӕрдӕ ацӕуынис майы мӕйы райдианы. Ӕдзард хъайтарты номыл цырт байгом кӕндзысты иуӕндӕсӕм майы республикӕйы хӕдбардзинад банымайыны боны цытӕн. Кокойты Анжела, Гӕззаты Елена, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ацы аз ирон адӕмы геноцидыл ӕххӕст кӕны 100 азы. Уый охыл республикӕйы уагъд цӕудзысты алыхуызон мысӕн мадзӕлттӕ. Кӕд ӕнӕхъӕн ӕнус рацыд, уӕддӕр уыцы уӕззау цаутӕ никуы ферох уыдзысты ирон адӕмӕй. 1902 азы Гуырдзыстон баввахс йӕ историон нысан ирон адӕмы скуынӕг кӕнынмӕ. Дӕсгай мин лигъдонтӕ, мӕрдтӕ, сӕдӕгай ӕбӕрӕгӕй сӕфтытӕ, сӕ бинонтӕ аирвӕзын кӕныны нысанӕн адӕм лыгъдысты Цӕгат Ирыстонмӕ. Уыдоны хсӕн уыдысты Дзауы районӕй Магкоты Соняйы ныййарджытӕ дӕр. Соня цӕуы 95 азы, фӕлӕ 100 азы размӕ ӕрцӕугӕ трагикон цауты фӕдыл хорз хъуыды кӕны. Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ цы архайд цыд, уыдон фӕдыл ын радзырдтой йӕ ныййарджытӕ. Уӕдӕ ӕвирхъау цаутӕй Соня райгуырд 5 азы фӕстӕдӕр. Куыд мингай ирон адӕм, афтӕ Магкоты бинонты дӕр бахъуыд сӕ райгуырӕн уӕзӕг ныууадзын. Соня куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ уыцы цауты рӕстӕджы бинонты кӕстӕрыл цыд 6 мӕйы. Бинонтӕ Цӕгат Ирыстонмӕ лыгъдысты Зикъарайы хохыл. Фӕстӕдӕр Соняйы ныййарджытӕ куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ сӕм хатыдысты, цӕмӕй 6 мӕйдзыд сывӕллоны аппарой, фӕлӕ цы ныййарӕг аппардзӕн йӕ сывӕллоны, цыфӕнды зын сахаты дӕр. Чидӕртӕ ныууагъта сывӕллон, фӕлӕ йӕ уый нӕ ныууагъта. Мӕ фыд хъӕзныггонд уыди ӕмӕ йын фыстӕ аскъӕрдтой. Гуырдзы. Хуссар Ирыстоны адӕмы ныхмӕ геноциды рӕстӕджы уыцы сырдон миты фӕмард мингай адӕймӕгтӕ. Соняйы ныхӕстӕм гӕсгӕ-иу йӕ хистӕр ӕфсымӕр арӕх дзырдта, 1932 азы цауты фӕдыл. Гуырдзиӕгтӕ давтой, мардтой, хъизӕмар кодтой ӕнаххос адӕмӕн, ӕрмӕстдӕр ирӕттӕ кӕй уыдысты, уый тыххӕй. Сӕ къухтӕй куыддӕрты аиварс Соняйы ӕфсымӕр дӕр. Тамаресы Какалиты бынӕй сгӕпп ласта гуырдзиаг театрзонгӕджы ӕмӕ йӕ ме фсымӕр уыди, физкультурный уыди мӕ йӕм фӕлӕудон мойца-мойца йын кодтой. Ӕмӕ не лӕууыди, алыгъди мӕ йӕ нӕ баййӕфта. Мадмӕ стӕй чидӕртӕ фӕзынди мӕ ма ласыди фӕстӕ. Вот такие дела тоже рагӕй фӕстӕмӕ. Ныр уӕды цаутӕн ӕвдисӕнтӕй иу дӕр сӕрӕгас нал ис, фӕлӕ мах хӕсджын стӕм, цӕмӕй ма рох кӕнӕм Гуырдзыстоны меньшевикон хицауады фыдракӕндтӕ. Фидӕны фӕлтӕртӕ хъуамӕ зоной, ирон адӕмы цы хъизӕмӕрттӕ бавзарын бахъуыд ӕмӕ цы зындзинӕдты сӕрты рахызтысты, цӕмӕй хъахъхъӕд ӕрцӕуӕм куыд этнос, афтӕ. Мӕ мад куыд разырдта, уымӕ гӕсгӕ ӕфсымӕр ссыди 10 азы, мӕ иннӕ хойыл та ссыди 6 мӕйы. Мӕ дам ын адӕм зыдтой аппардам ӕй, къутӕрбындам ӕй, ныууазмӕдам ӕй, ныхъхъӕбыс кодтам ӕй, афтӕмӕй иу ӕй фӕхаста цонг. Зӕрӕмӕгмӕ куы ныччыдысты, уӕд ам къухджын уыди мӕ сын уӕрдӕттӕ тарстам дӕр кодта, сыдӕр кодта. Ӕвзист хъама дӕр ын уыди, ӕви дӕр хъомауӕй кодтаид. Фӕлӕ абырджытӕ бирӕ уыди уӕд, абректӕ. Мӕ ӕрбасыдысты сӕ размӕ мӕ сӕ стыхтой. Ардыгӕй лыгъдӕттӕ чи ацыдысты, уыдоны стыхтой. Ӕмӕ стӕй дыгур ӕрхызтысты мӕ сӕ дыгур бавӕрдтой. Хуссар Ирыстонмӕ рыздӕхгӕ цард аразын хъуыд ногӕй. Хӕдзӕрттӕ уыдысты сыгъд, адӕмӕн нал уыд нӕ дзаумӕттӕ ӕмӕ нал дӕр фос. Июнӕй мартмӕ. Мӕ марты фӕстӕмӕ ралыгъдысты мӕ гуырдзиӕгтӕн се штабы Тимох хӕдзары, ну, Аду хӕдзары, мӕ мады хӕдзары. Мӕ ӕрдӕгсыгъдтытӕ афтӕ ӕрыййӕфтой. Афтӕ та мын разырдта геноциды тыххӕй. Хуссар Ирыстон адӕмы скуынӕг кӕныныл Гуырдзыстон кӕй архайдта, уый у историон факт. Ацы хъуыддаджы фӕдыл дызӕрдыггӕнӕн нӕй. Ӕмӕ мысӕн азы мах хъӕуы ӕппӕт дӕр саразын, цӕмӕй ирон адӕмы геноциды фӕдыл рӕстдзинад фӕхӕццӕ уа дунейы адӕммӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрадтӕ радон хатт сиды, цӕмӕй цӕрджытӕ ӕххӕст кӕной ӕдасдзинады нормӕтӕ. Бирӕтӕ хусгӕрдӕг кӕй судзынц, уый аххосӕй арт апарахат вӕййы дарддӕр ӕмӕ ӕрхӕссы стыр зиӕнттӕ. Ахӕм цаутӕ та ӕрцыд ӕрӕджы. Уалдзӕджы хус кӕрдӕг судзын ӕркӕны стыр зынгсивӕрзтытӕ. Ӕрмӕст знон уӕвӕткон уавӕрты министрады зынгхуыссынгӕнӕн дӕлхӕйттӕ ахуыссын кодтой 12 зынгсивӕрзты ӕмӕ алы хатт дӕр кӕрдӕг сыгъд стыр территориты ӕмӕ ма хъӕды дӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад кӕд цӕрджыты фӕфӕдзӕхсы, цӕмӕй ма судзой хус кӕрдӕг, уӕддӕр бирӕтӕ нӕ хъусынц ацы куырдиӕттӕ. Афтӕ знон Знауыры районы Циндары, Исахъы, Азуаты ӕмӕ Уистӕйы хъӕуты зынгсивӕрзтытӕ хуыссын кодтой ацы районы зынгхуыссынгӕнӕн дӕлхӕйттӕ. Ӕнӕхъӕн бон зынгхуыссынгӕнджытӕ архайдтой монастыры хъӕуы зынгсивӕрзт ахуыссын кӕныныл. Ахӕм уавӕр уыд Сарабукъы, Дменисы, Тихреуы, Ход, Курта ӕмӕ Абреуы хъӕуты дӕр. Зынгсивӕрзт ӕрцыд Цхинвалы Гафезы уынгыл дӕр. Уым дӕр цӕрджытӕ ссыгътой хус кӕрдӕг, зынг бахӕццӕ мӕнг агъуыстмӕ, ӕмӕ уый дӕр ӕнӕхъӕнӕй басыгъд. Безответственное отношение к этому процессу создает такие условия, что огонь распространяется на большие площади, доходит до жилых домов, уходит в леса, и это создает нам очень большие проблемы. Если на полях мы еще можем работать и тушить водой, то когда лес, огонь уходит в лесную полосу, в лес, то там приходится тушить уже ручными инструментами, и это создает большие проблемы нам, потому что уже не хватает людей, мы прилегаем в свободные сферы от работы, и техника туда не подходит, и приходится тушить вручную. Ӕппӕт компетентон службӕтӕ хӕсджын сты, цӕмӕй ӕмбӕстӕгты ӕбӕрндзинады ныхмӕ лӕууой. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у бынаты мидхъуыддӕгты министрады кусджыты хайадистӕй ӕмбарынгӕнӕн куыст уадзын. Цӕрджыты фӕдзӕхсыныл ма хӕсджын сты районы ӕмӕ хъӕууон администрациты къухдариуӕггӕнджытӕ дӕр. Сотрудники отдела пожарной безопасности сегодня проводят работу в Ленингорском районе, профилактические беседы с местным населением. И я призываю глав сельских советов, глав районов помочь нам в проведении вот этих профилактических бесед с людьми, с предостережением о том, чтобы аккуратнее они убирали свои участки. Также мы очень надеемся, что нам помогут и сотрудники МВД, в частности участковые. Они больше работают с местным населением, они знают людей. И очень надеемся на их помощь, что они тоже будут вести эти профилактические беседы с местным населением. Хуссар Ирыстоны уӕлвӕткон уавӕрты министрад ноджыдӕр сиды ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй хус кӕрдӕг ма судзой, уӕлдайдӕр та хӕдзӕрттӕм ӕввахс бынӕтты. Уӕ зӕрдыл дарут, зынгхуыссынгӕнджытӕ алы хатт гӕнӕн ис, ӕххуысмӕ афоныл ма фӕзыной, уӕхи дӕр ӕмӕ уӕ алыварс чи цӕры, уыдон дӕр бахизут. Еще раз обращаюсь ко всем жителям Республики Южная Осетия, а особенно проживающим в сельской местности. Значит, более ответственно подходить к этому моменту уборки своего садовых огородных участков и не допускать распространения огня, потому что, я еще раз говорю, очень сложно будет потушить, если огонь перекинется на жилые дома, а такое уже у нас было, и мы еле отбили, спасли, скажем так, эти жилые дома. Случаи были, что и машины горели, в данном случае тоже из-за безответственного поведения людей. Нӕ алыварс ӕрдзмӕ уӕлӕнгай ахаст ӕвдисын, зынгимӕ архайгӕйӕ ӕдасдзинады нормӕтӕ не сыххӕст кӕныны фӕстиуӕгӕн ӕрмӕст фӕстаг къуырийы ӕрцыд 70-йӕ фылдӕр зынгсивӕрзты. Ирвӕзынгӕнӕн ведомство фӕдзӕхсы республикӕйы цӕрджыты, хус кӕрдӕг барӕй чи судза, уыдон рабӕрӕг кӕндзысты ӕмӕ конд ӕрцӕудзысты административон бӕрндзинадмӕ. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд абон. Цӕрӕнуатон эксплуатацион къанторӕ кусы муниципалон хӕдзӕртты бахизӕнтӕ сцалцӕг кӕныныл, куыст ма цӕуы инженерон хызӕгтӕ раивыныл, уӕрӕхдӕрӕй Джиоты Оксанӕйы репортажы. Горӕт Цхинвалы цӕрӕн эксплуатацион къантора ӕрывнӕлдта муниципалон хӕдзӕртты подъездтӕ цалцӕг кӕнынмӕ. Специалисттӕ хъавынц комплексон цалцӕггӕнӕн куыстытӕ бакӕнын. Бахизӕны ома подъездты рухсытӕ куы нӕ, уӕд талынджы тӕссаг у цӕрджыты ӕдасдзинадӕн. Уый фӕдыл фыццаг рады рывнӕлдтой ацы проблемӕ иуварс кӕнынмӕ. Ивынц электрон телтӕ, уый уӕлдай ма рухсытӕ ӕвӕрынц алы уӕладзыгыл дӕр. Бирӕ азты дӕргъы ахӕм куыстытӕ нӕ цыд горӕты ӕмӕ хӕдзӕртты подъездтӕ ӕрцыдысты ӕдзӕллаг уавӕрмӕ. Как мы знаем, ЖЭК занимается обслуживанием муниципального жилого фонда, то есть их обслуживанием. В это входит там обслуживание инженерных сетей, кровель, также замена подъездных окон и вся техническая, технический вариант вот этих работ. Цӕрӕн эксплуатацион къанторӕй нын куыд загътой, уымӕ гӕсгӕ хӕдзӕртты цалцӕджы хъуыддагмӕ ӕрӕвналынц планон басгӕрсты фӕстӕ, стӕй ма адӕмы куырдиӕттӕм гӕсгӕ. Ӕрмӕст бахизӕнты йеддӕмӕ ма специалисттӕ ивынц инженерон хызӕгтӕ. Уыдон дӕр дӕргъвӕтин рӕстӕджы ивд нӕ цыдысты. Буквально недавно вот по поручению это уже нашего начальника, который обошел вот проблемные районы, были заменены окна в многоквартирном жилом доме по улице Сталина, 102, то есть подъездное остекление. Дальше в этом направлении ведутся работы. Конкретно вот сегодня были сделаны замеры в жилом доме по улице Целинников, 17, и буквально уже вот на днях там тоже будут заменены окна. Также выезжаем по авариям, то есть меняем водопроводные трубы, канализационные трубы, вот где есть проблемы вот в жилых домах тоже. Адӕмӕй куырдиӕттӕ бирӕ ис ӕмӕ нын горӕты администрацийы куыд загътой, афтӕмӕй ацы куыстытӕ дарддӕр дӕр кӕндзысты. Джиоты Оксана, Мамытаты Геннадий, Гасситы Арсен, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон». Абон Уӕрӕсейы нысан кӕнынц архивты бон. Нӕ республикӕйы паддзахадон архив арӕзт ӕрцыд 1926 азы ӕмӕ кӕд сӕ куысты рӕстӕджы ӕмбӕлынц зындзинӕдтыл, уӕддӕр ӕппӕт дӕр аразынц, цӕмӕй бахъахъхъӕной бирӕ информаци. Хуссар Ирыстоны паддзахадон архив арӕзт ӕрцыд 1926 азы. Уӕдӕй фӕстӕмӕ уым хъахъхъӕд цӕуынц гоймаджы сӕрмагонд бӕлвырдгӕнӕнты фӕдыл документтӕ. Архивы ис ӕппынӕдзухӕй хъахъхъӕд чи хъуамӕ цӕуа, ахӕм документтӕ. Уыдонмӕ хауынц паддзахадон гӕххӕттытӕ. Архивы кусы 41 адӕймаджы. Централон паддзахадон архивы структурӕ конд у ӕхсӕз хайадӕй. Сӕ куыст баст у кӕрӕдзийыл. Отдел по упорядочению документов занимается обработкой документов. Документы привозятся в россыпи и формируются в дела. Далее составляются описи и передаются отделу по обеспечению сохранности документов. Данный отдел ставят шифры, коды на каждом деле, чтобы в дальнейшем было легче находить ту или иную информацию. Впоследствии работники отдела справок на основании вот этих документов выдают архивные справки, архивные копии. Архивон управленийы сӕргълӕууӕг Тадтаты Хетӕг банысан кодта, зӕгъгӕ сӕм азы мидӕг бахатты 1000 адӕймагӕй фылдӕр. Уыдон сӕйраджыдӕр сты пенсийы кары адӕм, фӕхъӕуы сӕ бӕлвырдгӕнӕн гӕххӕттытӕ пенси сфидар кӕныны фӕдыл. Афтӕ ма хицӕн организацитӕй дӕр. Кусджыты хсӕн ис ахӕмтӕ, кӕцытӕ архивы кусынц 40 азӕй фылдӕр. Куыд зӕгъӕм, Джульетта Ростомова, Сиукъаты Нателла. Цымыдисон у ахӕм цау дӕр, ӕмӕ дзы хъахъхъӕд кӕй цӕуы адӕймаджы фӕдыл ӕппӕт информаци дӕр. Йӕ райгуырдӕй фӕстӕмӕ кӕм ахуыр кодта, цы ӕнтыстытӕ йын уыд, кӕм куыста, кӕм амард, ӕппӕт уыдӕтты фӕдыл. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис сын проблемӕтӕ дӕр, зӕгъгӕ, специалистты цухдзинад. Хатыдтӕн Министерство просвещения, хатыдтӕн, цӕмӕй лимиттӕ ракурой Москвайы историк архивный институтмӕ уырдӕм ӕз абитуриент ацӕуой. Кӕддӕрты ракуырдтой, фӕлӕ мӕ фӕсивӕды хсӕн почему-то это всем понятно, юридический, стоматологический, медицинский, дипломатия уырдӕм мӕ архивный институттӕ не востребование баззадысты. Мӕ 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 чи уыдысты, уыдон та пенсийы ацыдысты, чи фӕзиан и. Мӕ практик тӕсысты йеддӕмӕ мӕ куыстыл мӕгуырау ӕндавы. Сӕ куысты хӕс кӕныс. Мӕ зӕрдӕ сын нӕ худы уыцы хъуыддагӕй ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй ноджы хуыздӕр кусы, уымӕн ӕмӕ хуыздӕрӕн кӕрон нӕй. Ӕмӕ сын цы бантыса, сӕнтыса ноджыдӕр хӕусы хорздзинад сын мӕ сӕ бауарздзӕни. Рӕстӕг хъахъхъӕнджытӕ сты архивы кусджытӕ. Ацы профессийы адӕймӕгты алы бон дӕр бахъӕуы ивгъуыдмӕ аздӕхын. Ацы профессийы адӕймӕгты алы бон дӕр бахъӕуы ивгъуыдмӕ аздӕхын. Ӕвӕццӕгӕн, нӕ разындзӕн иунӕг ахӕм адӕймаг дӕр, кӕцы йӕ царды нӕ бахъуыд ацы организацимӕ бахатын. Оттаты Алена, Бететы Алим, Куыбӕлиттаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Абон у фыццаг ирон профессионалон композитор ӕмӕ дирижер, этнограф, кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль Симд-ы бындурӕвӕрӕг Галаты Барисы райгуырӕн бон. Стыр гоймаджы цард ӕмӕ сфӕлдыстады тыххӕй у Чертхъоты Регинӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Галаты Барис у фыццаг ирон профессионалон композитор ӕмӕ дирижер, Хуссар Ирыстоны композиторты скъолайы ӕмӕ Хуссар Ирыстоны зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд-ы бындурӕвӕрӕг, фольклорист ӕмӕ этнолог, фыццаг ирон симфонион уацмысты автор ӕмӕ дирижер, нывӕфтыд фильмтӕм фыст фыццаг ирон композитор. Галаты Барисы райгуырдыл абон сыххӕст 131 азы. Иу 931 азӕй фӕстӕмӕ цард Цхинвалы ӕмӕ фыццаг ирон композиторы профессионалон архайды иууыл ӕнтыстджындӕр азтӕ баст сты нӕ горӕтимӕ. Уый уыд йӕхӕдӕг цы музыкалон скъола бакодта, уый директор ӕмӕ ахуыргӕнӕг дӕр. 1930 азӕй 1951 азмӕ уыд Хуссар Ирыстоны драмон театры директор ӕмӕ дирижер. 1941 азӕй 1952 азмӕ уыд, йӕхӕдӕг бындур кӕмӕн ӕрӕвӕрдта, уыцы зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг ӕмӕ дирижер. Уыд ма Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты зонадон кусӕг дӕр. Он создал этот ансамбль, и как он говорил, что это лучшие мои годы, 14 лет, он 14 лет своей жизни он посвятил созданию, становлению и развитию это художественного ансамбля. И это, говорит, были мои лучшие годы. Вот. А еще хочу сказать, что очень многое он сделал для развития профессиональной академической музыки в Южной Осетии. Галаты Барисы аивадон архайд уыд алывӕрсыг. Уыд Хуссар Ирыстоны композиторты ӕмӕ музыкалон скъолайы бындурӕвӕрӕг. 1936 азы сарӕзта Хуссар Ирыстоны зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль Симд. Къухдариуӕгад кодта адӕмон хорӕн, афтӕ ма театралон ӕмӕ духовон оркестртӕн. Музыкӕтӕ ныффыста кинофильмтӕн Фатима, Советон Ирыстон, театралон музыкалон комеди Усгур ӕмӕ оперон драмӕ Нарты Батрадзмӕ. Афтӕ ма Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон драмон театры сценӕйыл ӕвӕрд бирӕ спектакльтӕ. У духовон оркестрӕн фыст уацмысты автор. Этот труд не имеет аналогов этот, в советской фольклористике, в советской кавказской фольклористике. И с аннотациями Васо Абаева более 100 произведений, обработанных Борисом Александровичем Галаевым, вошло в эту монографию. Галаты Барис у вокалон ӕмӕ хоры уацмысты автор. Аранжировкӕтӕ сарӕзта фортепианойӕн ирон адӕмон зарджыты мелодитӕм. Бакуыста ирон адӕмон зарджытӕ адӕмон музыкалон инструменттимӕ ӕххӕст кӕныныл дӕр. Национ аивады размӕцыды хъуыддагмӕ Галаты Барис цы стыр хайбавӕрд бахаста, уымӕ саргъгӕнӕн дӕр нӕй. Уый Ирыстоны кӕмтты ӕмбырд кодта сӕдӕгай адӕмон зарджытӕ ӕмӕ инструменталон мелодитӕ ӕмӕ сӕ ныффыста граммофоныл. 1940 азы мыхуыры рацыд Галаты Барисы ӕмбырдгонд ирон музыкалон фольклор ӕмӕ 1946 азы та йӕ куыстыты сӕйрагдӕр ӕмбырдгонд ирон адӕмон зарджытӕ. Галаты Барис ма уыд профессионалон нывисӕг дӕр. Уымӕн йӕ зонадон куыстытӕ бындур ӕрӕвӕрдтой ирон адӕмон музыкалон аивад ахуыр кӕнынӕн. Галаты Барис ма стыр куыст бакодта Хуссар Ирыстоны музыкалон кадртӕ схъомыл кӕныны хъуыддагыл дӕр. Цадӕггай ӕндидзы Галаты Барисы хӕдзар-музей. Уырдӕм ӕрбацӕуын ӕмӕ зындгонд композиторы аивад сахуыр кӕнын ӕмӕ базонын алкӕй бон дӕр у. Алы цыппӕрӕмы музей хӕдзары уагъд фӕцӕуынц Галаты Барисы цыппӕрӕмтӕ. Ӕрӕмбырд вӕййынц композиторы хиуӕттӕ ӕмӕ ӕввахс адӕм. Арӕзт цӕуы ӕппӕт дӕр, цӕмӕй Галаты Барисы ном лӕвӕрд цӕуа фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Четхъоты Регинӕ, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фатимӕ, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Цъинагайраг боксер Хуриты Рубен ссис ӕвддӕсазон кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионаты уӕлахиздзау. Рубен архайдта Цӕгат Ирыстон-Аланийы ӕмбырдгонд командӕйы сконды. Ирон боксер акодта ӕртӕ тохы. Нырма уал нокаут арвыста цӕцӕйнаг спортсмены. Ӕрдӕгфиналы рамбылдта Стъараполы крайы минӕвары ӕмӕ финалы дӕр тыхджындӕр уыд Стъараполы крайы иннӕ минӕварӕй. Ацы уӕлахизты фӕрцы Рубен ныр хайад райсдзӕн ацы кары спортсменты хсӕн Уӕрӕсейы чемпионаты. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 4. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 15 градусы, ӕхсӕвы та 2. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 12 градусы, ӕхсӕвы та 5. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 3. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 11 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 3. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.